De Fräie Lëtzebuerger Bauereverband vertrëtt op allen Niveauen d'Interessen vun allen Acteuren aus der Landwirtschaft. Eng weider wichteg Aufgab ass et, de Beruff mat all senge Contrainten an der Ëffentlechkeet wierdeg ze vertrieden a fir sachlech a rational Opklärung ze suergen. Thema Ëmwelt a Klimaschutz an der konventioneller Landwirtschaft, Villverspriechend Moossnamen droe Friichten. Mir sinn zu Garnech bei eisem aktiven FLB-Member a President Aloyse Marx. Wëllkomm op eisem Familljebetrib. Hei ass dat wat mär op eisem Betrib maache fir d'Biodiversitéit. Éischtens, iwwer 25 Joer Bedeelegung um Biodiversitéitsprogramm. Op deene Biodiversitéitsflächen, do fanne sporadesch Treffe statt vu Biologen, déi déi Fläche begutachten an och déi Planzen an déi Déieren, déi eben speziell op dëse Fläche liewen, fir déi ze begutachten. Zweetens, 40 Prozent vum Dauergringland um Betrib ginn als Fauchage tardif genotzt. Dat heescht, déi Wise gi wesentlech méi spéit geméint, fir eben dat Gras no der Bléi réischt ze méinen. An dëst Fudder gëtt genotzt fir d'Fudder fir Hee fir Päerd. Drëttens planze mer säit ronn 15 Joer a reegelméissegen Ofstänn nei al Uebstzorten un a Parzelle vun Dauergringland. Véiertens, op der gesamter Fläch vum Betrib hu mer e relativ héijen Undeel un Hecken a Beem, sougenannt Strukturelementer eben. Fënneftens, An all eise landwirtschaftleche Gebaier sinn Nistplaze fir verschidde Vullenaarten. Dat sinn engersäits Nistplazen, déi d'Vulle selwer installéieren, mee awer och Nistkästen, déi fir zum Beispill Eilen installéiert gi sinn. Suivéiert eis Kommentarer a Léisungsusätz zu politeschen a landwirtschaftlechen Themen op eiser Facebook-Säit.